кхоллаволла ша аьлла. Адам-пайхамар кхоллале хьалха хилла иза. Адам-пайхамар вайна ма-хаъара Дала латтах гилза а йина, цу чу са а далийна, иштта кхоллар ду цуьнан, Къуръан чохь Дала дуьйцуш. И Адам-пайхамар кхоллаволла ша, и кхолла латта да шена аьлла. Дала амар дира аьлла, дуьххьара Жабраил-малик. И адам кхоллаволла ша, и кхолла латта да шена. И аьлла, Жабраил-малик дахара аьлла, и латта да. Даха а дахана, оцу латтана тӀекхойдура иза аьлла. ТӀекхойдуча, оцу латто элира аьлла Жабраил-малике, шена тӀе ма кховдалахь, Дела шех Ӏеса адам кхолла гӀерташ ву хьуна. Шена тӀе ма кховдалахь аьлла. И аьлла, Жабраил-малик духаделира аьлла. Духаделира аьлла. Хьур дац ша. Везан Дела, шега ма даийтахьа и латта. Ша доцуш кхечуьнга даийта мегар дацара иза. Микаил-малик дахийтира аьлла тӀаккха Дала. Микаил-малик а ша тӀекховда, и хьаэца шена тӀекхойду, шех Ӏеса адам кхоллаволуш ву хьуна Дела, шена тӀе ма кховдалахь, аьлла дистхилира и латта. Микаил дукха а деана, везан Дела, шега ма даийтахьа и латта, кхечуьнга даийтахьа аьлла, Деле хьастаделира иза. Исрафил-малик дахийтира тӀаккха Дала и латта. Исрафил-малик иштта цара ма-аллара, оцу латто шега аьлча, цара ма-аллара. Цунах дукха а кхаьчна, цо а Деле дехар дира аьлла, кхин везан Дела, баккъала а и амар шега ца деш, кхечуьнга дахьара ахь, шега ма даийтахьара ахь. Делан хьикмат ду цигахь лелаш дерг. Дала ма хьан да аьлча, хӀан, ахь ца деа, ца долу аьлча, дахьар доцуш дац, и делахь Дала ша леладойтуш. Цхьана хьикматан дукха Делан хӀума ша дерг а. ТӀаьххьара Ӏазраил-малик дахийтира аьлла. Мулкал-мовт олу вай цунах, маликул-мовт ду-кх иза. Вай валаран синош тӀехӀоттийна долуш волу малик ду иза, са оьцуш долуш волу малик. И Ӏазраил-малик дахча, оцу латто кхечу вукху маликаша ма-аллара, элира аьлла, шайна тӀе ма кховдалахь, Дела шех Ӏеса адам кхоллаволуш ву хьуна. Хьол хьалха иштта кхо малик а дукха дахана хьуна ша хьа а ца оьцуш, ма кховда шена тӀе аьлча. Хьо латто хӀуъа багӀахь, Делан амру чӀогӀа ду шена, Далла дуьхьал ша дӀахьур ду хьо аьлла, Ӏазраил-малико Ӏовда а Ӏовдина буйнахь хьадеана аьлла, Адам-пайхамар кхоьллина долуш долу латта. Цо хьа а деана, Далла луучу метте и латта охьа а доьхкина, оцу латтах гилза а йина, цу чу Делан пурбанца Дала са а далийна, Дала мел кхоьллина долуш долчу хӀуманийн цӀераш цунна йовза а йовзийтина, Дела ша ваьллачул тӀаьхьа, Адам-пайхамар адам хилла даьллачул тӀаьхьа, Дала элира аьлла, и латта хьадеана долуш долу Ӏазраил-малике: «Я Ӏазраил, ахь латта хьа а деана, ша чу са а хаьттина, оцу латтах адам кхоьллина ша. ХӀинца оцу адамийн синошна, церан синош оьцуш, хьо тӀехӀотто воллу ша», элира Ӏазраил-малик. Везан Дела, хьан амар кхочушдеш, ша и латта хьа а деанера. Баккъала синош эцар тӀе ша ма хӀоттадахьара ахь аьлла, дехар дира боху цигахь Ӏазраил. ХӀунда боху ахь аьлча, шен да вийна цо, шен нана йийна цо, шен ваша вийна цо, шен воӀ вийна цо, шен йиша йийна цо, шен йоӀ йийна цо, шен доьзалхо вийна Ӏазраил-малик бохуш, наха къинош доьхур ду-кх шена. Ма хӀоттадахьара ахь ша, ма хӀоттадахьара ахь ша са эцарна тӀе аьлла, хьастаделира боху Ӏазраил-малик цигахь. И аьлча Дала: «ХӀан-хӀа, болх иштта хир бац хьуна», элира. Ша аса синош эцарна хьо тӀе а хӀоттур ду, ахь и синош а дохур ду. Дуьнен чохь цӀаллиг цкъа шайн да веллачунна а, нана еллачунна а, ваша веллачунна а, воӀ веллачунна а, йиша еллачунна а, ахь цунна са ийцар аьлла, цӀаллиг цкъа дага а догӀур дац. Шен возаллех, сийлаллех чӀагӀо йо хьуна ша, Ӏазраил, кху дуьнен чуьра цхьа а дегӀ цхьана бахьанаций бен дӀакхалхар волуш вац хьуна ша, элира Дала. Цундела Ӏожаллина, валарина Дала хӀоттийна бахьана ду. Бахьанаций бен цхьаллиг цхьаъ дӀакхалхар вац ша, элира Аллахь Дала. Цундела вайна ма-хаъара, цомгуш хила вела иза, аварийна вела иза, кхин хила вела иза, я вижинчуьнгара хьала ца гӀоттуш вела иза, я цхьанна дов хила вела иза, кхин хила вела иза бохуш, вайна ма-хаъара, кху дуьнен чохь долуш долу валар шена юххехь цхьа бахьана лелаш бен дац, цхьаннена а Ӏазраил-малико вийна-кх шен везаш верг аьлла, и дага а ца до. Дала цигахь чӀагӀо ма яра. Цундела كل نفس ذائقة الموت. Дала ша мел кхоьллина долуш долу, са чохь мел кхоьллина долуш долу хӀуманийн валар Ӏовшийтар долуш ду ша боху Дала. И Ӏожалла хьаеанчул тӀаьхьа цхьа секунд хьалха а татталур дац, я тӀаьхьа а татталур дац. Бахьанаш дуьнен чохь баш-баш долу дӀакхалхар. Цундела пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, муха аьлла аьлча: «إنما الصبر في الصدمة الأولى», олуш хилла пайхамар. Дела реза а волуш, Дала ял луш долуш долу собар муьлхарг ду аьлча, и бала шега тӀе ма-беънехь, оцу балан юьххьехь: «Везан Дела, хьоьгара ду кхера, хьан кхелаца ду кхера, хьан кхелана реза ву-кх со». «وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون», боху Дала Къуръан чохь. Собар дина болуш болчу нахе кхаъ баккха ахь. Кхана догӀу долчу къематдийнахь царна ялсамани хиг хиларца кхаъ баккха ахь. Муьлш бу и собар деш берш? «إذا أصابتهم مصيبة», шайга цхьа дуьненан бала, гӀайгӀа, сингаттам, вала ца везарг велла, дукха везаш верг велла, шайга бала а, сингаттам беача: «إنا لله», баккъала оцу Делан ду-кх вай, «وإنا إليه راجعون», оцу Деле доьрзур долуш ду-кх вай аьлла, иза меттигехь собар деш болуш болчу нахе, царна ялсамани хиг хиларца кхаъ баккха ахь, боху Дала пайхамаре Къуръан чохь. Цундела Дела реза а волуш, Дала ял луш йолуш йолу, Дала ял луш долуш долу собар и муьлхарг ду аьлча, вайга бала а, сингаттам ма беънехь, Делан кхелана вай реза хилар. Вай цунна кӀел совцар. Вай оцу хӀуманна тӀехь цхьаллиг цхьаъ бехке ван ца лехар. Делан кхел хилла аьлча, делахь хӀара бехке хилла-кх цунна, хӀара ца хиллехь хир дацара-кх иза. И хиллехь иштта хир дара бахара пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, лов олуш цхьа хьарф ду Ӏарбийн маттахь. Оцу лов бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, «لو كان كذا» аьлча, иштта хилла далара иза, иштта хиллехь иштта ма хир дара бохуш долу шуна дагатуьйсуш долу хӀума, и шайтӀанера ду шуна аьлла пайхамар. ШайтӀанера ду шуна иза. Цундела Делан кхелаца лелла долуш долчу хӀуманна, Делан кхелана, Делан хьукмана вай реза хила деза. ТӀаккха вай ца хилча, бусалба ца хуьлу вай. Дуьнен чохь вайна ма-хаъара дукха баккхий баланаш, сингаттамаш Ӏиттабелла. ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Халилуллахь, Халилур-Рахьман, Делан доттагӀа ву аьлла, Дала цӀе тоьхна цунна. Кхаа хӀуманца зелаца Дала и цӀе а ца туьйхира цунна аьлла. Кхаа хӀуманца зийра иза аьлла, шен доттагӀа Дала вале хьалха. Уггар хьалха шен дегӀаца зийна иза Дала. ЦӀерга а кхоьссина, цо собар до ца до хьожуш. ИбрахӀим-пайхамар цӀерга кхоьссина, цӀерехь а волуш, Жабраил-малик деара аьлла цунна, шегара накъосталла оьший хьуна. Хьоьгара цхьа а накъосталла ца оьшу, Жабраил-малик. Ткъа Деле хӀун ала ша, элира аьлла Жабраил-малико. Ахь хӀумма ца аьлча, шегахь долуш долу хьал Делан гуш ву хьуна, цунна са ма гатде ахь, элира. Мискъал зарратал вагийна а воцуш: «يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم». ИбрахӀим-пайхамарна шийла хилалахь, маьрша хилалахь аьлла, Дала амар а дина, цӀе маьрша йира аьлла ИбрахӀим-пайхамар. ШолгӀа, даьхница зийра аьлла. ИбрахӀим-пайхамар санна гӀурба дина иза. Вай олу, ИбрахӀим-пайхамар гӀурба санна къобал сагӀа девлаш. Дуьххьара ИбрахӀим-пайхамар вай оцу гӀурбан некъ охьабиллинарг. Цо санна дуьнен чохь дукха дуьненан даьхни дийна цхьа а саг воцу, оццул дукха гӀурба дина цо. Дуьненан даьхница зийра иза аьлла шолгӀа Дала. КхозлагӀа тенца зийна иза. Цо аьлла хилла-кх, и ша дукха даьхни дайча, наха тамаш бича: «Везан Дела, хьан возаллех чӀагӀо ма йо ша, шен хиллачу доьзалхочун, шен хиллачу воӀ хилча, хьан дуьхьа оцу шен кӀантана урс хьокхур ма дара ша». Цигахь хӀетахь доьзалхо а ца хилла цунна. И чӀагӀо йича, цул тӀаьхьа хан а яьлла, зама а яьлла, ИсмаӀил кӀант а велла, ИбрахӀим и воккха хила а волавелла, Дала дагадаийтина-кх цунна тӀаккха: «ИбрахӀим, виц ца велла хьо айхьа йинчу чӀагӀонна. Ахь хьайн хиллачу доьзалхочунна а шен дуьхьа урс хьокхур ду ма аьллера», аьлча, тӀаккха шен хӀусамнене ХӀажаре аьлла-кх цо: «ХӀай ХӀажар, Кечвелахь, ИсмаӀил, Делан амар кхочуш ца дича ца волу хьуна ша. И аьлла, шен кӀанте аьлла-кх цо: «ХӀай шен кӀант, Дала шега хьуна урс хьакха боху хьуна. Шен дуьхьа хьо ве боху шега», аьлла-кх шен кӀанте ИбрахӀим-пайхамар. Ткъа кӀант муха хилла? «افعل ما تؤمر، ستجدني إن شاء الله من الصابرين», аьлла. Дала хьайга амар деш долуш долу кхочушделахь, хӀай шен да. Дала мукъалахь ша-м собаре карор ву хьуна. Дала хӀун дина? Цунна урс хьакха и дӀавахча, Дала амар дира хьуна боху оцу уьрсе. Оцу ИсмаӀила лог чӀоралла хьо дутӀа лолахь аьлла, урс дитти амар дина, урс дитта аса лог чӀоралла дутӀа дира хьуна Дала боху. Цунна лог чӀоре амар дира хьуна боху Дала, цо тӀехьокхуш долуш долчу урсалла хьо там лолахь аьлла. Урс лата йиш йоцуш, кхузза и урс тасаваьлча а, цунах урс ца тасалуша, Дала ялсамани чуьра ка а баийтина, оцунна царна гӀурба дира ИбрахӀим-пайхамара, хӀетахь дуьйна хьадохуш ду вайна юкъа. Цундела оцу кхаа хӀуманна зийна-кх Дала, пайхамар и волушехь, шен дегӀаца а зийна, дегӀаца а зийна, шен доьзалца а зийна. Оцу кхаа хӀуманна зийначул тӀаьхьа бан я шен доттагӀа ву хьо ца элира аьлла-кх Дала ИбрахӀимна. Цундела зоь дера дуьнен чохь Дала доханца а зоь, доьзалца а зоь. Кхиъна ваьлла, дӀакхелхина волуш волу доьзалхочун, и доьзалхо ша дӀаэцна волуш волчу стагана, пайхамар хьадисехь Дала боху аьлла, кхиъна ваьлла волуш волу доьзалхо, дӀаэцна волуш волу дуьненан, тӀаккха и бала ша Ӏовшийтина волуш волу стагана ялсаманица декхам бийр бу ша. Ялсаманел доккха хӀун ду? Ялсаманел доккха цхьа а хӀума а яц. Цундела доьзал а хала бу, дуьне а хала ду, даьхни а хала ду. Делахь оцу хӀуманаш царний вай собар до ца до хьожуш, вай ийманехь хуьлу ца хуьлу хьожуш, Дала зоь вай. Веза хилла волчу Дала вай дӀабевллачарна гечдойла. Буха бисинчарна Дала ийман, собар лойла. Оцу собарца хаза хилла йолу, йоккха хилла йолу ял лойла. Ялсаманица вайна а, элчан умматна а Дала бекхам бойла. Дала тӀаьхье беркате. Дерриге марша Дала шун хабар дуьйцуш долу дерг ца да, Ӏаш вас.